Jamais wiin mo ga ga'inum to japana a ɗegaam wiin mo eet ɗol ndal ne soom o ga'a. Bo kaaga waaga ɓowandu jom naam kaaga ɓowandu kaaga ci'un succès aussi. Jamais kam kaaga coow yoɗun took. Tigil. I njeg semaine numtooxid kaaga yaayem na semaine fana de. Grand it moom faga a layaame xaro xata xeke o sikir fo ten arrière a pour xar leyin me grand bata Dia leyin me jam jega jeg de xupinum de ka ñaam to xupinum to a jega jeg système fana te jeg na andino il faut kina jegu to yete poknaxama a jega na warma ngeenotanga naaga na te a waagaxam o maaf facile ndaa leyin me xa'a refeena o feet maafin o faat o feet maafin bo mi leyong i yaaga xumema xum koy bo wax dëgg yàlla comme ne soog waat ka soɗoxuma ya i mbapoona comme na i mbapoona bo pare bo lancer me nam te nam leyin me xan o xeke i miñe jam xan maafin ke damaxama wata o jaam bo sa papa a ndak fo ndak i naga fo mi i mbadda itam a soɓa leyaam yayema me ndiik ne a jega jeg ka bugma nu ci'aam jamais a ɓoxaama bo Diofior to refe waraxama ɓoox ndaa bug'aama bug premier tirage nu ngoɓata in ndikin daawkinum premier tirage nu mbokata in mam mbin leya den ee i Abdou nu ci'aam o ten bo daawin naaga mbitaxam o ten roog a tax de ci'aam o ten daawin i maafin leyaame leya ndigil sa kene njom na xoxinama na anda ke taxuuna we njom na xoxinama we mafirterma den dam'axam den ngumaxam bo a ngumtaam kam ngel na i jeg taaga problème o xeke ne'am me ten fapaxam aussi a jegata problème parce que maaga wuptiida ndang mana Fimela bo me damona meke wattu ten reɗ'u chef a ɗeeke leyaam me ten na mofa ndaa kon nak kuma jega jeg bu baax sax o telangiran o woktu a jega ka waaguna wokit ndaa o fi'angiran de an kum ne dam awa miñ fo wo voilà bo ndey fo wo. Wa ndeysaan i ngar no ke andoona yee ten ref walu me andoona yee ndeysaan maaga i mbugu mbi'it avant i mbaktandoor ne ndax a jega yaay ka moofna te jeg wa andoona yee a njeg ka de mbarna témoigner o ndik ndax ne laytanuuma rek ke fi'eena xa qiid waano lay xaye bata fag i ngaranga rek xan a yiif ake ɓaat o njeg ka ta ngomna encore no ke andoona yee ten ref nqel o fes a moofooga bo no jamano faaga yaay maak ke ngimoogu wala boog we mbakoogina gur maak o fakooɗ ole itam leeg leeg aussi goye yaay maak ke ngim na kima ka ndax kam a kima ke a jega na andoona yee a ngimooge wala boog jeg a kima andoona yee a jega ma toloor angaan kam nqel a gimange Ndiog a ret'anga mbamir sax itam o foog ee ndiɗ a ref ndax a kim itam a foga fog njom na kima kene itam nama kim fi'oogum kam nqel ya toloor ten degentaan xa pes axe yo'noox a lamba ke naf a kima ke naf. Waaw maaga ken laykam teen me fas a damta a kima ka fagim bak na ndamnoran ke te layna ye fas a dama tigi fok yaay maak a ngimin den nde'u a kim cosaan sa d'ailleurs refate kima ke ndiik ne de waaw ten taxu i leya a kim cosaan a re'u fi mbak cosaan na ndaa refate xe ndiik ne ndaa xe ndiik ne sax o kiin a waaga ret rok kam village to safkiro yee njom na fake yaam ke de njopirna i ndaa ye yaay maak ke ngima yaaga kaaga maaga i moƴu i saasteegu njom kam a jega yaay maak andoona yee meke a mbaɗa kima ka weeke maadan weeke moof xana ƴimna waaga wo fo xooxof encore waaw mbog ndax leeg-leeg i Yaxaya Diop ndeysaan grand champion Njom Jare Kañaan te roog a binda baage a ret'a kima andoona yee Yaxaya a gimange rek wala te gim même a ret'anga kam ngeles a gimoona a gim wo itam a jega kima andoona yee wax dëgg yàlla i mbug'a o giman ndax mbir itam a kima kene de wiin we ngimtan a gimtoogun ndax waaga cooɗa in a kima andoona yee wax dëgg yàlla leeg-leeg o gimlooxoogun sax kam ngel ne maaga na an leyong leŋ waagkinum ala kena tala waagkinum a jega wa ndefna meen den moƴaxamo ndama den kam maaf regel waagel o giman nanan ndaa koy waagan mo ñako dama ndaa we mbar'una me mbala we gimeeg na den a anda den. Joka njal. Waaw Alaaji Seen anda ye o nananga a kim njom gim mar taxu te layel meke gim mar i simal fa saxoor a kim njom caate tadik keke o sutanga den na kim njom no seereer wax dëgg tig yoqke. I toloor u yit na jamani xaƴa i njeg'ee o kiigim spécial oxa andoona yee a fela doona, ndaa i soɓa a kim na saate fane koy wa andoona yee a ngim'ange goor maak we moofna no lang ole sax i yoonkatee fa sagu den. Axa ngel neke gim mar yoonkatee fa sagu den. Ni a tim kogo fes ola refna kam ngel ne xum gi fap saate fa nem moofat itam i. Na kima kaaga i mbaaga tan teen ka andoona yee xaye waagano layna in. A Alaaji Seen koy. I nana ye koy goor fo rew me o fela ñuxur soom meke waase jegee goor fo tew. Voilà, ndaa daal a refanga no saax manaam xa xewu ngel na waaj la ndat la maaga daal i ngotangama moom xan sawar teen laam fageer a jega mayu ka yoqna. A jega mayu ka yoqna, Alaaji Seen a kim o laamtaxam ndaa a jega mayu ka yoqna to bug'aam o duk teen. O xiid ola Maam Jamane a sogna gar meeke Jirol, Jirol a ngotkin i ngesa xes me Seex a layaam ee faap o ndeɓ meen naam te xan ne xan i nget fa Jamane Jirol me xan layong mo ten te ndaga i noon leyin me a bug rek te lay ke te bugna lay te layaam ee ga auto la ɓisiiduna mi xa dajin diggante Djilass fa Diofior dak na tali le ga tali le ga auto le gara rok kam le Seex na layaxam ke de. I njangood me ye i njootna bo mbaam no ji mene nama leya mbinge Jirol roog a taxit Madi gara Jamane a gar ye i mbaam noona Jirol i ɗapna ñam maak no kol no ndiig Madi na ɗap yaay ka no saaxo jan num ye i mbarna bo moofa rek ƴutaama ƴut rek ga o tew a gara roxondiid go bool a gara bo a faam no yit me i yongna ino xetik fo ten me da taxaro te ga puta leke ɓisaniid ma nuun layiid me aptite apit ndeet gi njaw nen layiid me afni gi njom ne tasanga te me xan i ɓeer mbind nuun bo ñaamin te numtoox daawe gi ndaxar nana ga'atin um lay xeke me o yaa dako farƴulana um layin me reti mana Mamadi in me o luɓaniida in maaga naga mac me o keɓandina in maago cigarette te ret bo ma a luɓa den ngam mac Madi wenniidin a wenniida in te gara jangtooxa in yete jangtoona in um wet gi saak ne a jeg ka xotma bagage ke yit ɓisloox laam ni'kinum daba den ma den yongna deno um soɓka den mais roog a taxa jeg wa andir'uma maaga na waagana a mbi intervention ndaa sax jombeer i mba a njaxasoor maaga na i mbad njom na gi njom naaga na soteer Madi xaad gi loog koy garate bo naaga te numtooxid ka njom na ndangam kaaga na yit a daawa in ɓisaniide ga put oxe ɓisiiduna um ɗeetan roxodin layin me ɓisi i mbade mbind den de to ten it rokate kam saate fana kon tama xatu koy ken fop axe kam i ken fop axe kam. Jërëjëf, joka njal. Bo fa ndiik rek ke andoona yee ten ref no xeto maak ole i njeg teen tokor in faap in fe andoona yee moof fa in i laamtin gon le fo simanqol le Jok Faapa. Sekou Kane ne'em gen Marlooja. Xaye de yaakaaraam ee xaye a refa bes fa andoona yee champion feke refna Mbaro Mbade ten jegun ke layna koy maya lool ke yoqna ten xupu ndaa comme nu teewa rek foogaam ee xan a jeg ka andoona yee nu njem no ɗong teen ndax itam wax dëgg yàlla o kiin no ke te maadna a jega teen o ndik a las. Waaw presque fa lay fane faga mi i mbaag ina lay sax na départ fane naaga layka maaga layka yaam a tata waaɗ ndaa maaga waagmo lay parce que pakit ke yoqatna fop a jega jeg wa njeg'uuna te refu sagar fa neeke na ne'el fa seecoor fa tokoor in etmo den jeg atu pakit ke fa Fodé Ndour fana sagar ale ne'uma Ndangane fa Paul fane fi'aneeguna go Sacoor ndaa mi waag'um baar ma andoona yee a ref ka andoona yee a adooxa waamo lay fogaam ta o mbaar waamo lay lay no xooyo la te lay Marcel a jaf a Njaay roog a te lay ma. kaan pir era faduma fi kel wona fi kel pir o yenanga i ngar ma fa pesam maaka ye komum buda yok a yoka a Madou Diago a gen Ɓugoro wara nan gigo o mbaar fi wiina gara o xa pesate ɓaaga a maafa den bata deno naw Madou Diago o mbaar Latir fo a Mame Ndour a Ngesene ne den leytuna rek bo den fa Mame Ndour a ndefta i jom na itam a deyma i ke waago ley no mbaar ne den leytooma ten refu ya i ngetna Salander ka bo ley ka kono mbaar dodo e in a dode dod o kiin dodo o kiin xan ne dodooxa fop pirandeer oxa andoona yee a ɗeetange rek wiin we mbuga ye a waaga fi ndaa ref ga las no mbaar roog in mbir ne ten na roog a xatu refe na maafrel soom bo ref gim bir kam in wiin kon gim bir ne ten na roog a xatu men jegum ma bug'uma lay kon ga lasuma ref to ga lasol leŋ waagero ten i ken bug. Ousmane Thior ne'em. Axa bes feke moom fogaame ke layna meeke fop amaana kumpa iram taxna te fi'el itam kumpa iram a jega témoignage ke andoona yee o ndik ten bugo ten refu yee champion feke mbaro mbad. Voilà ke bugma fi teen témoignage ten refu yee d'abord in remercier a nuun keke nu mbi'idna remercier a nuun aussi na cosaan fa ne andoona yee ten nu numtiidu te ref cosaan no seereer surtout to te jeg na andoona yee ino njegun to te ret bo a mo'ata bo i ñakan te ref ndigil ne nu laytuna mbaar nak ke layka fo ten tookum waage may ndax o maag in a ref ino fo a gen fa in a ref fop in ke waagma témoigner no ten njom ne weeke leyan nda actuellement sax a maada maad njom ne i yaam neke te fina ten ref président fane njom ne na saate fane ten adwanu i njom ne na saate fane i ndef a teɓandoong ndef na cinjum aussi a no saaxo laaga nu mbiyaniidangaan kaaga i mbaaga mbaago mosandooxa nuun mosandoox no aussi oxe andoona yee o maag in a ref ino fop i ngen meen yaam Bakary Thior Ousmane Thior ino mbogu faap fa leŋ o mbaar it a fog fa in a faap fa leŋ parce que ino in mbaar in mbogu faap ngen mbin leŋ ne donc o xaaga fi'aneegi xooxum ke te fina a waraan a war o fi a fi'in it yaam tigaaga remercier a nuun aussi na cosaan seereer fane nu numtiidna parce que cosaan seereer gi njom a foga fog teen a ref teen doole to gi njom oxe sogo jega njiriñ me i ndefna no seereer to keke nu mbi'idna ke taxna te jeg solo na in ten refu yee non seulement gi njom depuis na histoire a jega no seereer ke culture no seereer a ɓisiidna na Sénégal a jega jeg doole a évoluer on a Sénégal a ɓisa évolution fane Sénégal culture no seereer taxu bo Sénégal a ref Sénégal culture no seereer taxu bo Sénégal a évoluer o bo wiin lakas a mbaago ngar a mbog teen bo a ngen teen to gi njom a fog teen gi njom a ref priorité parce que gi njom reɗ'e gi njom ne soom gi njom lien o fog a reɗ'u a ref lien ka andoona yee mémoire ke wiin we a rafraîchir den a ɓeka den ngiin kon kaaga ten gi njom a fi'eegu d'abord no seereer maintenant o ɗeetanga gi mar fa neke i ndefna depuis na mbaar bo xan ne a jega jeg ma gi njom a ɓis'ina gi mar parce que gi njom tax'u bo gi gon le gi mar a fod me te fodna i ngatanga na mbaar i ngar no fes o deɓ ola andoona yee ten ref Maluy Maluy ye gi mar a retna bo a riima gi njom Maluy ten taxu bo gi mar sur le plan international gi mar a ɓaato développer kon képp nu refna meen a ref politicien tigaaga jega jeg solo na in a waagelo numtiid a waagelo lay yaam ke taxuna ten refu yee carrière um a taxa tax bo ke taxna gi mar a jegin politiquement carrière ke den a mboga mbog teen to wiin we mbi'ee teen attention wiin we andee teen yaam gi mar a mo'a i ndeta bogo fesa ino teen a reta jang CEDEAO a ɓaato numit gi mar ma te reɗ'ina i ndeta bo politicien rimel teen a ɓaato gar bo a waago ref député bo a numit gi mar ma te reɗ'ina donc histoire kaaga lié o ten tax i ngidma keke nu mbi'idna no ngon Mamar ngidmam aussi ngidma Thior production fane andoona yee a ɓisiida ɗuqtiid culture seereer te jeg valeur fana andoona yee culture seereer tant que i numtiidiran to jamano xe moƴo ɗom a ɗiida fok i njom ne ɓaato numtiid a numtiidange xan xa pog axe mo xan ngomu ole ngoor ke mo'na a moƴo a feeñ. To Ginjom a tolloora ma andoona yee o mo'anga wala o war'anga fi banditisme sax Ginjom ne waamo numtiid. A andinooxanom, a andinom fogof, a waago mo numtiid no faax ole andoona yee ten Ginjom a rima. E kene bug'um o fi' teen nu mbasanaam.